this stage, we have a sense that the level of violence and intimidation has scaled down. Umphathi wezempilo ugqirha Joe Phahla uthi isebe lakhe lisebenza libambisene namaphondo ukuqinisekisa ukuba imeko ibuyela kuzinzo kwizibhedlele zeli. Dr. Tate Makgoe traveled the world looking at examples of what could be done. Kubanjwe inkonzo yesikhumbuzo yaseburhulumenteni yomphathiswa wezemfundo waseFreyistata ongasekhoyo ugqirha Tate Makgoe kunye nomlindi wakhe. Umphathi wezempilo ugqirha Joe Phahla uthi isebe lakhe lisebenza libambisene namaphondo ukuqinisekisa ukuba imeko ibuyela kuzinzo kwizibhedlele zeli kwaye uluntu luyalufumana unyango olungundoqo nanjengoko abasebenzi bezempilo abaphantsi kwemanyano yeNehawu bekugwayimbo. Ubambe inkomfa kunye noonondaba kwisibhedlele iCharlotte Maxeke eRhawutini nesiphakathi kwezibhedlele ezichatshazelwe ngamandla lolu gwayimbo izolo. Umphathiswa uthi seliqela ngoku amaphondo afumene izithintelo zenkundla ngakwiNehawu equka iGauteng, iFreyistata, KwaZulu-Natal, iMntla Koloni neMpuma Koloni. Ugqirha Phahla uthi sele kubhubhe abantu abane ngokunxulumene nolu gwayimbo lonyuso mivuzo lwemanyano yabasebenzi bezempilo iNehawu. Ugqirha Joe Phahla uthi nangona imeko ingcono namhlanje kwezinye izibhedlele kweli phondo laseGauteng, zisekhona iziphazamisi ezenziwa ngabasebenzi bezempilo abakugwayimbo. Uthi isebe lakhe liyalela amapolisa ukuba athathe amanyathelo okuqinisekisa ukuba imiqathango kwisithintelo senkundla iyathotyelwa ngabasebenzi abakugwayimbo, nequka ukungavalelwa kwabasebenzi ekubeni banikezele ngeenkonzo ezingundoqo zezempilo nokungavalelwa kwabantu abazokufuna unyango kumaziko ezempilo. We still getting reports here in Gauteng that some of the hospitals are still experiencing some challenges. We will be following up with that because our responsibility is to make sure that with all the efforts which have been taken, that the court order is fully implemented. We are informed that there's still some challenges in the Vaal at Kopanong and Sebokeng, and then in Ekurhuleni at Thelle Mogoerane Hospital, there's still some challenges there. And in Soweto at the Bheki Mlangeni Hospital, that there's still some challenges, and also at the medicines depot, medicine supply depot, that it's also still experiencing some obstruction. I've already spoken about Charlotte. Chris Hani, there has been consistent demonstrations, but outside. So it has not been inhibiting clinical activity inside the hospital. But we just learned earlier on that people were refusing to be dispersed by police at the entrance. It looks like, even though we don't have the full details, police had to use rubber bullets. Kutyalwe abalawuli jikelele neentloko zamasebe kuzwelonke ukuba bazokusebenzisana namagosa ezempilo ephondo ukukhawulelana nale meko. We have assigned both from the province and from the national department, the DG here and the head of department of Gauteng. We have agreed with the MEC to task them to make sure that senior managers, both from the province and also from our national department, we have also deployed our own senior managers to support Gauteng, also seeing that it is a major target of the disruptions. So at this stage, we have a sense that the level of violence and intimidation has scaled down. OkaPhahla ulumkise abasebenzi bezempilo ukuba bakhumbule ukuba unyango lwezempilo ziinkonzo ezingundoqo kweli kwaye nokuba bakugwayimbo mabaqinisekise ukuba abophuli mthetho, kungenjalo baza kujongana nengalo yomthetho. Kubanjwe inkonzo yesikhumbuzo yaseburhulumenteni yomphathi wezemfundo waseFreyistata ongasekho ugqirha Tate Makgoe kunye nomlindi wakhe uWarrant Officer Vuyo Mdi kwi-South Campus yeyunivesithi yaseFreyistata eBloemfontein. Esi sibini satshaba ngoko nangoko ngethuba isithuthi esasihamba ngaso sigila iinkomo ezimbini ezaziyabula kuhola wendlela u-N1 eWinburg eFreyistata isentsha imini yangecawa. Sebeqalile ukugaleleka abazili abaquka abafundi, iititshala, amalungu esigqeba solawulo lwephondo laseFreyistata ababandakanyeka kwezemfundo noluntu ngokubanzi. Kwiziko iSouth Campus leyunivesithi yaseFreyistata eBloemfontein ukuzimasa inkonzo yesikhumbuzo yaseburhulumenteni kaGqirha Mekgwe noWarrant Officer Mdi. Phakathi kwababandakanyeka kwezemfundo abasebenze noGqirha Makgoe ngumnumzana Sizwe Nxasana we-National Education Collaboration Trust, okuchaza ukutshaba kwaGqirha Makgoe njengelahleko engathethekiyo kwilizwekazi iAfrika. Dr. Tate Makgoe traveled the world looking at examples of what could be done. The fact that for more than 7 years, the Free State, which is not the richest province, is actually one of the poorest provinces, came top when it comes to the matric results. It's just an indication of the kind of leadership or leader that he was, his leadership approach, and what he brought to the party in terms of just making sure that even with limited resources, we could continue to really be inspiration and create pathways and opportunities for young people. Warrant Officer Mdi uza kungcwatywa ngoMgqibelo logama uGqirha Makgoe eza kubekwa ngecawa. Ubuyiselwe esikhundleni sikasodolophu wesixeko saseTshwane uGqirha Murunwa Makwarela ukukulandela emva kokuba isixeko sifumene isiqinisekiso samaxwebhu athi thaca ubungqina bokuba uzilungisile iimeko zakhe ngezemali. Ngomvulo esi sixeko simchithile uMakwarela njengosodolophu sisithi wabufihla ubume bakhe bokungabi namali ngo-2016. Kuyakhabana nomgaqoseko ukubamba isikhundla sikarhulumente esinewonga xa ungakwazi ukuhlawula amatyala. Phezolo uMakwarela ubize igqiza lakhe lezomthetho ukuba licele umngeni ukukhutshwa kwakhe njengosodolophu kumasipala uMbaxa. Mr. Johan Mettler has received a notice of solvency rehabilitation from Councillor Dr. Murunwa Makwarela this morning and has subsequently informed the Gauteng Provincial Electoral Officer of the Independent Electoral Commission, IEC, to immediately withdraw the declaration of a vacancy for the Congress of the People, COPE, Proportional Representative Councillor. The IEC has confirmed receipt of a letter from the city manager for the withdrawal of the vacancy declaration and undertook to process it accordingly, as they are still within the 21-day time limit. Accordingly, all the benefits and perks accorded to Dr. Makwarela as the executive mayor of the city of Tshwane have forthwith been reinstated. On Tuesday, the 7th of March, 2023, the city manager wrote to the Gauteng Provincial Electoral Officer informing him of a casual vacancy which had occurred at the city following the disqualification of the COPE PR councillor, Dr. Makwarela. The disqualification was in terms of Section 158, subsection 1, subsection C of the Constitution of the Republic of South Africa, 1996, also read with Section 47, subsection 1, subsection C of the Constitution. Furthermore, the disqualification was also in terms of Schedule 1, Section 19, subsection C, subsection D of the Municipal Structures Act. Ubume bendlela kwiilali zaseMpuma Koloni sesinye sezizathu ezikhokelela kuqhankqalazo lwabahlali. Nangona kunjalo, abahlali abalindanga ukwehla kwemana, koko bayazakhela iindlela zabo. Abahlali kumasipala Intsika Yethu bathi usilele umasipala wabo ukwakha nokulungisa iindlela kule minyaka eli-10 idlulileyo. Ezi ndlela zisetyenziswa ziilali ezili-12. Isimo sendlela ezingekho semgangathweni sele yinto eqhelekileyo kwiMpuma Kapa. Le ndlela yaziwa ngeendonga kunye neebhlorho ezingamabhodlo. Bane abantu esele kuthiwa bakhukhuliseka kwiminyaka edlulileyo. Kusukela kwangudle ibhlorho ibolile. Abantwana bakuyanetha bahamba isikolo. Size kwaNgceza. Nakhona ibhlorho akuweleki. Nasemdletyeni kunjalo uba kuyanetha abantwana bakwazi esikolweni. Andisathethi ke ngendlela, indlela yona ibolile le ihamba abantu, iitransport ezithutha abantwana. Iimoto azikwazi uwela emlanjeni and nalapha xa ungena apha ikhona le ndlela ilapho ufumanisa uba kumanzi apha, so iimoto zibalinda apha. Abahlali sele bezama ukuzilungiselela le ndlela. Siye sabona singabahlali into yobana masibe neliphulo seliqalileyo loba sizama ulungisa indlela, kuba sibone into yobana indlela izindonga akuhambeki. Umasipala uthi Inkqubo yokulungisa le ndlela sele iqalile. The Municipal Infrastructure and Planning Department has revised its access road intervention plan that will accommodate the access road of Ward 13 in particular. Abahlali bayaliphikisa ibango lokuba ezi ndlela ziyalungiswa. Bakwathi umasipala we-Intsika Yethu khange afune ukubancedisa kweli phulo lokulungisa ezi ndlela. NdinguLwandile Mbulali, eTsomo. Usapho lomfundi ekutyholwa ukuba ubethwe wonzakala ebusweni kootitshala ababini lufuna ubulungisa. Kutyholwa ngelithi umfundi wesikolo samabanga aphezulu iNgwanasela ngakwaMlepo ePolokwane ubethwe ngabatitshala ngoLwesithathu kule veki iphelileyo. Kuvakala ukuba abatitshala bebetyhola lo mfundi kagrade 9 ngokuba ikhaltyhuleyitha yomfundi webanga likagrade 8. UKabelo Moyana ushiyeke edumbe ilihlo lakhe langasekhohlo. Ubhontebhonte umzimba ugcwele amanxeba neenduma kwaye uyagcuma ziintlungu. Kutyholwa ukuba uMoyane uqhwatywe ngempama waze wabethwa ngamanqindi wabhaxabulwa nangentonga ngootitshala ababini kule veki iphelileyo. Aba titshala bamvingcele kokwabo ngelixa bebeyokhangela ikhaltyhuleyitha nabathi uyibile. Usangcangcazela nangoku uMoyane. Xa ndifika esikolweni ndingene eklasini ndiye kuhlamba amehlo. Xa ndivasa amehlo kuye kwaqaqamba ndabe ndingaboni kakuhle. Ngekhefu ndiye ndaya komnye wootitshala ndamxelela ngale ngxaki, ndacela nencwadi yokuya ekliniki. Kuye kwafika omnye wootitshala bebendibetha, wathi mna ndibhaqiwe ndisiba, wathi mandibuyele egumbini lokufunda. Utata kaMoyana nohlala eRhawutini uthi uye waphathelela wagoduka kwangoko emva kokuva ngesi sehlo. Uthi abatitshala babini bazamile ukumnyoba bemcenga ukuba angavuli ityala ngakubo, kodwa uthi yena inye kuphela into ayifunayo kukufumanela unyana wakhe ubulungisa. So those guys, as long as I'm open the case, I need those guys to go to jail. That's a salvation. I can't go back to Joburg even if I don't see the solution what is happening. Isebe lezemfundo eLimpopo nalo liqale ulwalo uphando ngesi sehlo. Isithethi samapolisa uBrigadier Motlafela Mojapelo uthi akukabanjwa mntu. Inkundla ephakamileyo yasePolokwane ikhulule ngebheyile ilungu le-ANC kwindlu yowiso-mthetho ephondo nelityholwa ngokubulala amalungu amabini e-ANC kumasipala waseMogalakwena eMokopane. UThole Mashamaite kunye natyholwa naye uPetros Mohlabisi bebegcinwe eziseleni yinkundla kamantyi yaseMokopane ngoLwesibini. Kodwa inkundla ephakamileyo yasePolokwane inike sesibini ibheyile yama5 000 eerandi umntu ngamnye. Kusenjalo ityala ngakumtyholwa wesibhozo lihlehliselwe uLwesibini weveki ezayo. Sekuphela iminyaka emithathu kwadutyulwa kwabulawa uFaltain Kekana kunye noRalph Kanyane ngabatyholwa abasibhozo abajongene netyala lokubulala esi sibini, baquka ilungu le-ANC kwindlu yowiso-mthetho uTholi Mashamaite kunye nomntakwabo kwangumlawuli womasipala uJabu Mashamaite kunye noosomashishini. NgoLwesibini kule veki eli tyala lihlehliselwe uLwesibini weveki ezayo, kodwa kutshanje igqwetha likaMashamaite libhenele kwinkundla ephakamileyo yasePolokwane nalapho banikwe khona ibheyile. Well, it is true that Victor Tholi Mashamaite has been released on bail, and Mfana Petros Mohlabisi as well has been released on bail of 5,000 each. They were released after an urgent application that we made to the High Court. They were released by the Polokwane High Court today. Abahlali baseMokopane bakwamkela ukubanjwa kwababatyholwa abasibhozo. Now we are having the eight accused. It says we are going to know everybody who is a role player in this saga. So I think we are satisfied. Let's allow the process to correctly unfold without any interference. In 2020, we came here and told the police that we are sick and tired of political killings. They must investigate until the last person is arrested and prosecuted for the killing of all the comrades, starting from Lekalakalakala, Pitpali, until Comrade Ralph and Faltain. Ngabatyholwa abahlanu uzokuthi ga ngoku abakhutshwe ngebheyile. Ukanti amaqela ngamaqela savakalisa izimvo zawo ngohlengahlengiso lwekhabhinethi lwakutshanje. Ngoku siqhagamshelana ngqo nososiba jikelele olubambela kwi-Cultural and Creative Industries Federation of South Africa, i-CCIFSA, umnumzana Luzuko Khuhli akaphefumle ngokutyunjwa komphathiswa wezenkcubeko omtsha nezemidlalo umnumzana Zizi Kodwa. Luzuko, siyakwamkela. Niziva njani ngokutyunjwa komphathiswa wezenkcubeko omtsha niyi-CCIFSA? Mandibulele kuwe tata ngelithuba. I-Cultural and Creative Industries Federation of South Africa siyasamkela i-appointment ka Honorable Zizi Kodwa as the new minister yale sector yethu. Sisithi futhi ke sinethemba lento okubana uzoqhubekeka. Siyavana tata. Siyavana, ndiyakuthi qhuba. Sisithi sinethemba lento kokubana uzoqhubekeka apho ashiye khona uHonorable Mthethwa. Obe very obe clear ngendaba zokuba i-sector le imanyane. Sizomcela ke naye ukuthi aqhubekeke nalomzila wokumanyana kwesector. Asebenzisane kakhulu ne-stakeholders zale sector. Sinazo apha inantsika i-organizations ezi very progressive esihalela ukuthi kubekho insebenziswano phakathi kwe-federation nezo organizations kunye nayo i-department iqhubekeke insebenziswano. Sinethemba futhi kananjalo uba angajonga pha ekulobisheni for more funds for this particular sector. And also enye yezinto engumnqweno wethu yokubana kuke kujongwe nalendlela mhlawumbi i-department iqhuba ngayo uba ayikho indlela into kokubana kujongwe i-balance kulento ye-salaries ezininzi ezibhatalwa abasebenzi, kubekho imali encinci enantsika ebhatala eqhuba i-programs ze-sector, uba kungafumaneka nje ibalance kuloo nto. Nakanjalo zikhona ezinye iiprogram eziqhubayo ezithetha ze-policies eziqhutywayo ezijonge ekuthini le sector yethu ikwazi into okokubana ikwazi ukuba independent. There are policies that are currently ezirunwa yi-department as we speak. So sifuna ukuthi aqhubekeke nalomsebenzi, kubekho nje indlela yentsebenziswano. Otherwise we are expecting new ideas as umuntu osemtsha ke and so on. Ngamafutshane Luzuko, ngaphandle kwezezimali ingabikho into eyenziwa engumehluko owenziwa ngumphathiswa wezenkcubeko nezemidlalo kubomi bamagcisa enilindeleyo? Into esiyilindeleyo msasazi into kokubana if i-cultural and creative industries nayo ingalandela elakhondo leSASCOC apho sikwaziyo into kokubana zonke sibe nazo zonke i-sector councils ezizokwazi uba zibe under i-federation, sizokwazi ke ngoku into kokubana i-benefits ze-artists zibe clear, ukuze kukwazi ukuthi yonke into eyenziwayo yenziwe in consultation with the sector, sikwazi into kokubana sibe ne-say in everything that happens. Ngolo hlobo sizokwazi kuzoba khona i-opportunities ze job creations like we did during the relief during the COVID time. Isakwazi ukuthi through i-engagement esinazo nazo zonke i-sectors and organizations sakwazi ukuthi sifumane la relief. Masikhwala umgcapha kwicala lika-SABC 1, siyaqhuba nezindaba kwijelo i-DDT emva kwekhefu. Sakuya neendaba ezinkulu ngentsimbi yesixhenxe ngoncwalazi. Kakade besikena kuphuthula kungekasengwa maze nethoba.